21-мӗш ӗмӗр кулибинӗ конкурс кӑҫал виҫҫӗмӗш хут иртет. Тӗрлӗ районта пурӑнакан 14 маҫтӑр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ кӑҫал. Надежда ятлӑ трактора Шупашкарта пурӑнакан Валентин Шашков мӑшӑрне халалланӑ. Техникӑпа Муркаш районӗнчи хунямӑшне пулӑшать вӑл. Конкурса хутшӑнакансемшӗн тимӗр-тӑмӑрпа аппаланасси чун киленӗҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах гаража ҫул тытаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ кашни ҫулах килет кунта. Александр Михайлов вара Кулибина пӗрремӗш хут килнӗ. Трактор пуҫтарма ҫарти юлташӗ хавхалантарнӑ ӑна. Шӑпах вӑл хӑй техникӑпа кӑсӑкланнине каласа панӑ. Халӗ Александр Шупашкарта сварщик пулса ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗ патне Канаш районӗнчи Янкӑлча кайсан пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах техника пайӗсене пуҫтарать. Ку вӑхӑт, конечно, ман нумай занимать турӗ. Пӗр икӗ ҫул таранах запчастьсем хӑш-пӗрисене илнӗ хам, хӑш-пӗрисемпе меняться тунӑ. Маҫтӑрсен пӗр тӗллев – килти ӗҫсене ҫӑмӑллатасси. Елчӗк районӗнчи Алексей Чернов та акӑ лавккаран туяннӑ мотоблока хӑйне кирлӗ пек улӑштарнӑ. Хозяйка иксӗмӗр те пенсионер та, ҫӳреме йывӑр мотоблокпа ӗҫлеме кансӗр, ларса ӗҫлемешкӗн картошка лартатпӑр, междуряди тӑватпӑр, кӑларатпӑр, сӳретпӗр, сухалатпӑр, весь ҫав ӗҫе тума тесе шутласа кӑлартӑмӑр, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр халь. Маҫтӑрсем кунта хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, халӗ ӑсталанӑ техникӑна регистрацилеймеҫҫӗ вӗсем. Элӗк районӗнче пурӑнакан Валерий Терентьева ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗрре мар чарнӑ. Пӑхаҫ те, калапчӗ вара, сире те хӑш правине парас теп. Ман теп водителӗн те пур, тракторӑн та пур теп, хӑш правине кӑтартас теп, иккӗшне те кӑтартма пултарать теп. Но тракторӗ ҫине ним те ҫук ку ман теп ӗнтӗ. Веҫех самодельный теп, пӗр движок, анчах теп мӗнлен теп, техникӑсен теп, ыттисене веҫех укҫалла илнӗ. Кашни ялтах ҫакӑн пек кулибинсем пур вӗсем. Эпӗ хамӑрпа илтеснех электрон ҫатма шкалӗнче. Унта пирӗн нумай ӑстаҫӑсем, вӗсем тимӗре касаҫҫӗ, ваклаҫҫӗ, тем пекех ҫыпӑҫтараҫҫӗ темелле те. Хӑйсене ӗҫре пулӑшма техника тӑваҫҫӗ. Ну, ҫавӑнпа та хӑш-пӗрсен вӑл лайӑх пулать, теприсен, может, ҫителӗксӗрех пулать. А паянхи конкурса пирӗн 26 ҫын заявка пачӗҫ. Апла пулин те ҫанталӑк лайӑх пулнӑ пиле пули кӑҫал 13 ҫын хушма кӑмӑл турӗҫ илсе килчӗҫ ӗнтӗ, илсе ҫитерчӗҫ техникисене. Ну, апла пулин те вӗсем питӗ интереслӗ техникӑсем. Виҫӗ ҫул хушшинче трактор историйӗн музейӗ ҫумӗнче Кулибинсен клубӗ те йӗркеленме ӗлкӗрнӗ. Маҫтӑрсене пӗр-пӗринпе канашлама, техника пайӗсемпе улшӑнма май парать вӑл. Унсӑр пуҫне музейри иртнӗ ӗмӗрти тракторсене ал ӑстисем хӑйсем тӗллӗн юсаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗр Кулибинӗ конкурс вара ҫывӑх вӑхӑтра регионсем хушшинчи уява ҫаврӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.